Igl era ina notg sco tut las otras enten il deposit dallas locomotivas. Tumasch era neda puspei dasdo e disturbava tut ils auters cun sis lamentem. Ch'el è lungurus da paregier chars angal per oters. Er el essi ned ir ora enten il mund cun in'entira cadagna da chars. Heia, ina pitschna locomotiva a vapur cun gronds giaveischs. Ina notg cur sesò tuorna Eduard en viadi. El era in tschér e veva cumpassiun cun Tumasch. Duman stoi manar a chesa in pêr chars a Fitschira, di el. Schi te vot, pos te far quel viadi, ia paregess per te ils chars d'express. Engraz fitg, di Tumasch, quel fatscha gugent. L'otra duman el gnì discussiunò tot cul locomotivist. Els eran ancletgs cul barat e Tumasch s'ho mess in viadi per rimnar sis chars da Fitschira. Chars da Fitschira en tots ün po tschutgs e fan canera. Els raschunan adegna, terlan be quel ch'ins dei e fan perfin disprezch allas locomotivas schi dattan betg adatg. Eduard cunascheva sis emplosters e fa attent Tumasch. Angal chi Tumasch era schi en furia ch'el ho be propa tarlò. Tumasch veva ensemen la bargeda, el ho spichia la bandiera verda dil capostaziun ed alloura el marschò. He, nus ischan betg anc pronts, cloman ils chars da Fitschira. Ma sch'ins less spitgir enfin che mintgin fiss pront, gnissans be davent il flatg. Tumasch gieva via pli spert e tschivlava dadot cura ch'el passava tras il tunnel da Hendry. Spert, angal spert, ha Tumasch er il tuttegna sch'ils chars fagevan tscheiras treidas. Cura ch'el è gnì tar la mota da Gordi Express è er Tumasch gnì a pichiet. So, ussa fermainsa, di il locomotivist, cura ch'el gniss insom il mot. E da princepa el sa fermò gugent. Na, na, cun quel eran ils chars da Fitschir insomma betg ancletgs. Els han stumplò e catschea ed il tren è nia an in chatsch diabolic. Ils chars da Fitschira rudlavan e rumplanavan e plan planet nivla la tema era Tumasch. Ch'el è da stumplar, ho clamò, quels chars nurants han però angal sfrignia e stumplò anavant. Te locomotiva svapurada, co vegn giò la staziun. I sun be bun da frenar, Tumasch sera ils its e spetga il mender. Quel è gist anc ora en bagn, prest bagn. Co sta giò igl inspecter gross ed ei. Che chosas fas te co, Tumasch? Ia leva, ia Leva purto sis chars da fitgira d'Eduard. Perche schi spert? Ch'el na leva betg, el m'han stumplò. Te stos anc emprender ina ploma appartenent ils chars da fitgira. Ma bagn, siva d'in per emda servetsch cun chars da fitgira sas er daple. Alloura pudainsa duvrar scu ina gronda locomotiva, egna scu chel tgi Eduard è.